Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpu taramna okcheri. Ngasi sumahawsagom Samjigi Nachom ani suba tangkak amok puduna lakcheri mayam punna taminarasi. Yarabasi orade ai bungam loina khalibra karino. Kaifana goblet tu thamdona hairakpani ma sungami haibu utpagom. Se adude amasiga supaishal se. Matang adugi tanja lauruduna glass amamuk hairaduna jingthangna amuk hairakpani. Asum tawna haira tha'a tawbada phana yamnadi thakjankhre nupasiso. Lohongbagi langambasingdu sunem thakre chak charase haina kauba langtuna yangoi sanana kumlakbada stairda kaifaga thainabaduda kaifa khajik phawba yingamdana kakhatke. Chak toklaga yangoi sanana thabak yauge tawbudaso yadraduna makhoigi ka tamna tande mande ka khalai. Kaifaga mayokna ni khanbadani mana hena pakhajabaso thongdu tapna hangdoktuna changai. Haujik phawba kaifadi mamanabasinga pulibra karino khangde kaadadi leiramdre. Yangoi sana masado wai sangbage sor ama hondokjay. Mingsal mamangduda changsanduna pampamduda phamlaga siriba likon sanalupa singdo lauthokna bahotnaringaidani. Thongdu sapuk ama galoinana hangdorakpaduda khangprek he khangna onthorai. Kaifado masado chumna lepa phawba ngamdraduna thongjinduda ngatharanga leptana leirammi. Changsanduna samudawso hangoigum sutaw. Yangoi sana tingak yengduna adumak leiri. Adom na ngahag layruraga onsilakladuna. Pehelidako, ihose thaklaktradi yandab jalo tawsiba. Khara nungsiladi phai. Chak tokpasi phawba amungko su thakluri maline. Tawja saisiga. Chopidako nupana koina yuda chopase. Mathanta prok chak na sonjay machina thokna hairuba sungamda. Kaifa mamit kado uirum ga tawraduna nakfet ko sa tawjari potni. Aduga yam tapna nungsiba khonthokta kawrai. Sana, yangoi sana kaino ko nungsire yamna. Kaifa makhong du phairing tureng thangduna changai khongpham chahongdraba mali opthuraga tuge tawbududa yangoi sana du changsalaklaga ngaklai. Tuge tawye akhoi sana na ngakawre duga. Yangoi sana saurap tawna. Aina sangwa henjinaba thabakse hamna tawida. Ganana kai hairune khoi sanada. Ha, ai thik tawgeba. Yare, potharo law. Kohna ngang lawa gado. Jingbai kari wai tawraga phamungda pusilaklaga hifhange tawbani. Adubu yangoi sana masado balance puba ngamhaudadana ma hana hiptharaga kaifana mathakta tusilai. Yangoi sana na inthoknaba phana kanna honarabaso upai leiramde. Kaifado yangoi sana da munna yanglai. Yangoi sana do kaifada michana bangamdaba makai koilei leituna khangle. Kaifada sum yingambadage yangoi sana tamna asum naksalai. Yangoi sana pakhatna makut ani changduna kharakanna khangin he inthorai. Mathangi ayukni kaifa ngarangi manil duga karika hogalakpada makoktu so chikpana loirami. Makut ani changna makoktu da paisili. Yangoi sana di hana hogat krabra karino leiramdre. Ngarang mana tawruriba karandu sumning singnai. Nupai gijat mangamnida. Thorai matasa nai khangning asidi. Yangoi sanado illiba fi aduna makoktu kuplaga jampra mahi glass ama tray da haplaga purakli. Kaifanda piraduna hairakli. Se, karino dugo? Jampra mahi ne. Ibokna piru chona lakpani. Kok tiklade asithakpa phai da hai. Kaifa so lauraga side table duda thamlamlaga wa matangang namdabida hawkatlaga bathroom da janke. Social media, Facebook, Instagram, Twitter asina jingbada kaifanga yangoi sanagage lohongbagi photo na wai chaire. Bright Star Entertainment gi CEO oina leiriba kaifa ngamba Khuman Laisramna magi life partner oina ba ichamchambi nupi amabu khankre haiba wahaisena headline oibasu yawarmi. Miyoi kayana khangningduna leinaramba wafam amani. Kaifada ngawnaba nupi kaya amadi thamoy kaibasu yawnaribani. Luhongbagi thagatpa photo duda comment so mayam pinarami. Like so adum yamna tawrami. Yangoi sana buhullaga ngangliba nungshibiraga ngangbaso adumak yauribani.
Handak matangsi misingsi ingak-ngaknay. Relationship ki matangda karimata khanghaudana luhongi haina tawrakpasida khara amana phana ngangnabi marakta miwa ngangnabasu konggai amani. Yanggoi sanasu kaifagi current affair amata leite haibasi thajaba ngamdribani. Koirasu kuina koidabani. Phiron sinbadu mangai amal koini amaga muk chatminani. Yanggoi sana phone do log tawsilaga thamlamlaga phamung do loisilamlaga amukum tharai aduga chakhumda changduna chak thongkatli. Ngahak leiraga mabok ibemam pramo changsilakladuna. Loisilaklabra na he nangbo kari yawbirakhoge. Yarani dabo ay adum tawrage loisilai. Bungbagi duhana sembiro kari watlige do amuk ding biru chalo. Kangkhauduna ne ibok ne hek ngawrage. Ahoy bok. Makhatu tawal do datay thoklaga makhogi kada lakli. Kay phadu kanagano wari saduna leirami. Mingselda yanggoi sana changlakpadu uraduna. Hoine ngana laktuini ne ai bu karam kanda thengba yakrage thamo phone du da jingthang na natu chibada ge chorba ngarangi manalga do leiribo nangba kaifa yarak tengangladuna adu hek balakpadane nanga te laiba kanungai ni jingthang nokladuna hoine call do phatkak thale aduga phamong du da laktene langsinke Anthorakpada yanggoi sanana leptuna leirambaduda khangsanai mathabakdaga makutkadu thamladuna. Oima, karim ga haidene tumen leptuna ga leiramine khangbu khangi. Aina wari sabado tuminna dariro nangiduba. Yanggoi sana saurap tawraga. Kari waligena hangba changlakpane. Kayang watraba male thoklage. Aduga wari sana bataba sunate. Sana ningba sana jaw. Ai kaishu khanbide. Napi magi matawsida nupa manandi laknaningba phawarmi. Isay ka ngangladuna mingsal mamangduda changsinduna leplaga samjet ka hadli. Saukinu nang tapthakone nang sugat kinu nang paithokinu nang. Os nakonga say igaloy tare. Hangoy barami malmana khoduga ay da thokjakrage. Ngaiko upudage kodom darok thoram. Yanggoi sana suglap tawna yangai aduga kaport managta changsin kharga hangdokladuna. Garmana khonda side kaino nangido aina wari sanarabadugi sawirirame. Hais, are you jealous? Hayo amtabuno khigeda karaidagi jealous no. Yari ko taningdre loisaluraga thoklo chakharamage. Asengba hayuda kari sengdrage aina harisida. Oh thokro chalo Jakado yamna tijilamgano. Yanggoi sanado karimata hairamdabida thoklai mathanta mabokduda so asumna khali. Asibu leiminarakanda khangni kainaga. Makhoi ahumdo inane titlaga phalgadawni. Ai sisuba phana yamna singumde ningjabani. Ai mukpang mi leiramdre. Leptana chatpa matam kobi mahagi khongchatna oirakli tha ama kharangangna kharapaina adum leiminari. Yanggoi sanana so kaipase aduk hangna phattaba miyoi nate haibadi khangnibanina asawbudu khara makhai dinem thanari adubu ka hena naksinaba makso oinadre nungthelgi matamni Pramoga kunjoga do wari sanaduna phamli kunjona mabok haujuk phawbagidi nasu nupi se yamna pharine ko ahidi hanada adum khangleda phani pharoi haibado ibungo chingnemba su phaidana ahal singdi khangdre ko adubu yengkisi makha taba kari oinak haibado phani aingi suna khalak baba thabak ama tawbada so takningai amatta hek yawdi thagalu tungdane adu tawre adha tawre haina hairakpade yaroi ko nakhoi karbar wala singi hangnabi mi thajadabada khit tawbiranu kaidawrage hek phalaktabadane brahmo iming hongbige ko nungai da hey mabok nangi wari sha telhai maga chingthanga do business trip ama chatminarubada ki halakpani airport ta pochai awat apa yengingai dani chingthangda nupi amana haife thingairami chingthang du nupi tu ki masak tu da pungaw ngawraga leihore telhai bana naya do umsalune haying changba tare phachai heu jikitu de silhai biso mabong chingnem baga tawraga thoke chingthang hoina chinglem bo orido lamna obanina kananu khanglamde macha nupi ani sei khanglaso yanggoi sana tamak masak khangbani
ꯆꯤꯡꯊꯪꯅ ꯑꯆꯥ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯊꯪꯗꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯤꯇꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯉꯥꯎꯏꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯇꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯐꯕ ꯍꯦꯜꯂꯗꯅ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯇꯦꯛꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯦꯜꯍꯩꯕꯤꯗꯣ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯣ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯂꯤꯠꯀ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯒꯗꯣ ꯁꯦꯜꯍꯩꯕꯤꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤꯒꯗꯣ ꯈꯨꯃꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯈꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯧꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯋꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯗꯗꯅ ꯇꯧꯖꯁꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛꯀꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯁꯦꯜꯍꯩꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯤꯆꯦꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯣꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯉꯝꯗꯥꯏꯅꯦ ꯆꯤꯆꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯇꯧꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯖꯟ ꯗꯥꯆꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯎꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯠꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯩꯐꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯁꯤꯜꯍꯩꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ RS Entertainment A Block ꯊꯣꯡꯗꯨꯗꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯠꯂꯤ ꯊꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯥꯏꯃꯣꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯩꯐꯥ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕ ꯐꯥꯏꯜꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯚꯥꯏ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ ꯐꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯥꯏꯃꯣꯟꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯟꯚꯤꯇꯦꯁꯟ ꯀꯥꯔꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯦꯜꯍꯩꯕꯒ ꯆꯤꯡꯊꯥꯡꯒꯒꯤꯁꯨ ꯄꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯐꯥ ꯏꯟꯚꯤꯇꯦꯁꯟ ꯀꯥꯔꯗꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯡꯉ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯂꯨꯁꯤꯌꯥꯒꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯍꯟꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯈꯪꯅꯍꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯗꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯁꯥꯏꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯩꯐꯥ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯈꯜꯍꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯔꯨꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯋꯔꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤ ꯐꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯐꯥꯏꯜꯒ ꯀꯧꯔꯝꯃꯖꯥꯠꯂꯣ ꯐꯤ ꯐꯧꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯐꯥꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯒꯝꯂꯥꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯣ ꯁꯅꯥꯗꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯉꯟꯅꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯗꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯤ ꯐꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯀꯩꯐꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯀꯥꯈꯠꯀꯦ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯐꯥꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯣꯏꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯔꯝ ꯁꯣꯟꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯑꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯒ꯭ꯂꯦꯃꯣꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯣꯔ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯀꯩꯐꯥ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯕꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯐꯥꯅ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯑꯣꯟꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯔꯦꯠꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯗ꯭ꯔꯦꯁꯇꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯐꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯔꯦꯠ ꯀꯂꯔꯒꯤꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ
Kaifa do phone da yengambadagi yengkhalak ngaihak mamit kupu kawba makai yengduna lay. Yanggoi sana kaiphai matawduda developna suktukladuna. Iyamna pagtraba. Matang solo. Yanggoi sana do dress machi to da pairaga maning mamang lithuklaga utli. Yare, amado mo yengasi. Yanggoi sana jangkarga amado mo hongdoklaga thorai. Retu na di helida. Ado iso animak laurasira. Do khwai maru kari lerge asile risa. Simon gi lohongbodo nangsu yauna laon hairi. Oh, lohongdoro boire. Kaifa na poto paibiraga thokminarakle. Mamay onthorakpada panlakpa manba nupa amana yengamaga phat haijinkibaduda yanggoi sana ko yengi. Kadore. Yanggoi sana wakhalda Ahi ba no haramnida. Kadore habane. Kashi tawdi. Zasalaw. Asomna mayumda mo halak minare. Corner dagi thoklakduna jatkriba kariduda yengduna lephawri. Mayum yawrakduna sofa kaduda phamthai. Yanggoi sana mapot machay du moigi kada thamuraga mabok amadawgado cha thakninglamani haiduna lonkhatli. Pramona. Simon gi lohongbaduna karam kandana. Mathang hamtadani. Aiso ngakta di chatningmani. Ngamgadra khangdini hey. Ba, chatra sarida. Sana so aisho chatarobani na. Hoine, andu shu khalibani ne. Yanggoi sana na cha puthorakduna punna thakli. Asumna luhongba numit marini muktang watlingai ni. Yanggoi sana ga kaifaga Simon hoigi leifamduda chatnaba pochei sing hapchin malaknari. Maboka madawga hairamaga thorai lambidane. Just like isira. Nang takninga dilayo. Ay diyari. Adudi anam thawrage ko. Pung amaram gi maya thawrakanda mafamdu yawrakli. Simon ga nupa amagana thonggalda leptuna ngaiduna leirami. Simon mayumlomda onsiladuna. Ama, kay phahoy lae. Simon gi mama Mary su thoklaklaga. Tare, thaklage. Ita sing lae thana. Hoyanti. Yanggoi sana da munna ningsina yengjay anduga ngaihak leiraga makhoina leidoba ka aduda Mary ka yanggoi sana ga changminarakle. Kaiphade mayamduga mapanda phamduna leihore. Mary du ka ta amaga amuk thoke. Yanggoi sana kapur to hangdoraklaga purakiba phirol poche singdo hapchilaba matung bathroom da fresh oithoknaba changki. Bathroom da leiringai makhoigi ka sida mi khara changlakpagi makhon tarai. Bathroom gi thabak loiraga thoklakpada kaiphanga nupi aniga thariba sofa duda phamaga wari sanaduna leirami. Yanggoi sana kanano karino sa hanglude. Magi bektige losandu lawthoraklaga makhong makhot masa pumba taisile. Non khalakpada kaiphana hanana yengduna leirambaduda migi mamangda yam phajararoi khalladuna yanggoi sana nukfet tawraga changsilai.